Meie kliendid võib jagada põhimõtteliselt kolmeks. On ettevõtja, kes alustab oma ettevõttega ja mingil põhjusel soovib oma raamatupidamist teha ise. Enamasti on selleks põhjuseks rahakokkuhoid, aga on ka neid, kes arvavad, et nad tunnevad oma ettevõttega sidet niimoodi kõige paremini. Teine grupp ettevõtteid on siis sellised ettevõtted, kellel ongi juba oma raamatupidaja. See ettevõtja on selle ettevõtte kasvatanud nii suureks, et on piisavalt edukas, et teha ise muid asju ja raamatupidaja tegeleb siis selle igapäeva raamatupidamisega. Ja kolmas grupp meie kliente on siis raamatupidamisbürood, kes pakuvad meie programmi abil teenust nendele samadele ettevõtjatele, kes küll alustasid oma ettevõttega, aga tunnevad, et ei julge ise päris teha. Selle kolme gruppi abil on kaetud üsna suur hulk Eesti ettevõtetest. Me peame ennast üsna innovaatiliseks ettevõtteks. Me olime esimeste seas, kes tuli välja näiteks pilvelahendusega. Me olime esimeste seas, kes tõid kasutajateni tasuta ühendused pankadega. Ja meie olime need eestvedajad, kes lähenesid pankadele Eestis ja ütlesid, et kuna faile saab nagu nii importida klient tasuta, siis miks teha see kliendile ebamugavaks? Me võtame need andmed ja viime kliendile. Praegu me veame eest kahte innovaatilist suunda. Üks on e-arved ja teine on digiteerimine. E-arved on Eestis olnud kasutusel aastaid, pikka aega. Kõigest aasta aega tagasi oli e-arvete kasutamine ütleme kuskil mahus 10% maksimaalselt kõikidest arvetest, isegi vähem. Aga meile jääb arusaamatuks, miks 80% arvetest tuleb kellegi poolt käsitsi sisestada. E-arve ei ole kindlasti meilile tulnud PDF-arve. E-arve ei ole kindlasti ka meili peale tulnud XML formaatis mingisugune fail, vaid e-arve on masin loetav arve, mis liigub siis ühest tarkvarast teise ühe nupu vajutusega. Tihti peale arvatakse, et kui ma vajutan nupule e-arve, et siis ma ei tea, mis selle arvega saab, kas ta jõuab kohale, kuhu ta jõudma peaks, siis tegelikult on just vastupidi, et kui saata meiliga, siis on väga suur tõenäosus, et see satub saajale rämsposti, et see kohale ei jõua, kuna siis e-arve liigub registrikoodi alusel otse ühes süsteemis teise, siis arvete kadumise tõenäosus on väga väike ning e-arve liikumisest on võimalik jälitada. Me pakume ka digiteerimist. Ehk et kui sulle tuleb PDF, sa võtad selle e-maili programmist ja lohistad meil programmis ekraanile, siis numbrid on automaatselt sees. Sa ei pea neid sisestama. Ja selle digiteerimise täpsus on ligemale 98%. Et näiteks raamatupidamisbürood, kes on hakkanud nendele sisse tulevaid dokumente digiteerima, ütlevad, et nende töö võimekus on kasvanud kuni 7 korda. Meie nägemuses see automatiseeritus, digitaliseeritus võiks olla nagu peajagu kõrgemal tasemel. Aga et on kaks poolt. On riigi pool, mis sageli ei võta asju vastu, ja siis on meie kasutajate pool, kes kas siis ei julge või ei tea või mõtleb, et ma saan selle käsitsiga sisse. Saabki, eks ole. Aga tegelikult, kui sa astud selle julge sammu, numbrile hakkavad digitaalselt minema, sul on palju rohkem vaba aega või muude asjadega tegelesimiseks aega. Me oleme väga omapärane ettevõte, kus ei ole ühtegi müüginimest. Et meile võib julgelt ka helistada ja te võite olla kindlad, et me ei hakka teile midagi müüma, sest meil ei ole ühtegi müüginimest. Kui sa oled nüüd ettevõtja, kes ei julge ise teha raamatupidamist, kardad, siis on kaks mõtte kohta. Et kui sa nagu natukene tahaksid, aga päris ei julge, siis meil on kliendi tugi. Me võtame iga kuu vastu 5000 kõnet, et keegi peaks muretsema, et kui nüüd tuleb üks kõne veel juurde, et äkki vaadatakse mind imelikult. Ei vaadata, meil on neid kõnesid palju. Teine variant on see, et kui seda huvi endal ei ole, siis meil on kodulehel ka raamatupidamisbüroo partnerid. Olles ise oma ettevõttes lisakasutaja rollis näiteks, sa saad ikkagi olla nagu käega asjades sees. Väga tihti küsitakse, et kuidas mingid tehinguid programmis kajastada, kuidas sisestada mingid müügiarved või ostuarved, et ta käib deklaratsioonil korrektselt välja jookseks. Ning lisaks ka muidugi igasuguseid raamatupidamise alaseid küsimusi küsitakse meie käest. Kui sa lood oma ettevõtte,
siis sul on kõige olulisemad kaks asja. Sa saaksid kirjutada arve, et keegi saaks sulle maksta raha. Ja järgmine kõige tähtsam asi on see, et saada teada, et sulle raha tuli kohale. Tegelikult programmi tehes me oleme optimeerinud esmase kasutajakogemuse nendele kahele asjale. See esimese arve sa saad välja saata vähem kui 5 minuti jooksul. Teed konto ja 2 minuti pärast sa võid arve teele saata. Ja kui sa nüüd seod ära panga, meie pangaühenduse meie programmis, siis tasuta automaatselt programm käib ja kontrollib, et nii kui pangas on raha, nii ta näitab, et sul tuli laekumine, siis need kaks soovi, mis sul ettevõtjana on, et raha hakkaks liikuma, on täidetud sellega ja see võtab tõesti mõned minutid ainult. Kui sul on juba töötajaid, siis seal on muud, kui sa paned sisse töötaja andmed, isikukoodi ja nime, paned talle lepingu juurde, palju sa talle tahad või suudad palka maksta, võib-olla tahaks rohkem kui suudaks ja teed välja makse. Nüüd ettevõtja rollis, kui ka palgaarvestaja rollis, see suhtlus, mis toimub nagu riigiga, et sa esitaksid käibedeklaratsiooni, kui sa oled käibemaksukohuslane või TST maksuametile, siis see on nüüd juba tõesti paari klikki küsimus jällegi. See, mis kasutajatel võib-olla muret valmistavad, on kõik need erisused, mis on maksuarvestuses sees alates sellest, kui kas töötaja on alaealine äkki juhuslikult, kas ta on vähenenud töövõimega, kas ta on äkki tänasel päeva väga populaarne teema on mitte residentsus. Õnneks on see, et meie palgaarvestus tarkvara on juba nii kaua turul olnud, et kõik need probleemid on tegelikult programmis juba ära lahendatud. Et täna me tegeleme suures osas ikkagi sellega, mida me veel saaksime pakkuda. Kui ütelda hästi niimoodi klišeena, siis me oleme harjunud ütlema, et me oleme sama turvalised kui pangad. Aga tegelikult selle taga peitub palju enamat. Meriti omanikfirma on Euroopa suurim tarkvarafirma Visma. Siis Visma on selline omapärane ettevõte, kus iga ettevõte jätkab täiesti iseseisvalt, aga emafirma poolt pakutakse kõik võimalike tugiteenused. Ja üks tugiteenustest on näiteks see, et meil on Leedus täiskohaga palgal 7 häkkerit, kelle ainus töö hommikust õhtuni on see, et üritada meie enda süsteemidesse sisse murda, kui ka see, et kui mõni rakendus langeb rünnaku alla, siis need 7 inimest tulevad meil appi kohe. Meil on ka emafirma poolt välja kuulutatud puupahunti programm, ehk et kui keegi avastab meie programmis mingi asja, mis häirib kasutajatööd. See ei pea olema otseselt leke, vaid ka näiteks see, et tõmmatakse programm kooma. Siis selliste ohtude leidja saab premeeritud. Kindlasti on hästi suur roll meie partneritel. Ehk et kui me ise olemegi võtnud suuna, et me ei taha teha programmi väga keeruliseks, siis meil on üle 30 partneri, kes on oma spetsiifilised programmid ühendanud väga sujuvalt meie programmiga suhtlema. On see siis näiteks kliendihaldus Skoros või on see autoremondi firmadel Trump Auto, et meie programm jääb tänu sellele lihtne ja klient saab oma murele ikkagi lahenduse lihtsalt läbi meie partnerfirma. On olemas Cost Pocket app, checki pildistamise app, et kui siis ostetakse ettevõttele mingisuguseid kaupasi, teenuseid ja te saate checki poest, siis on väga mugav, et oma mobiiltelefoniga siis läbi selle appi teete pildi ning see Cost Pocket teeb juba digiteerimise ära ning saadab algdokumendi ehk siis selle pildistatud checki ning kogu info juba raamatupidamisse. Ettevõtte juhina või siis töötajana põhimõtteliselt võite te kohe pärast pildistamist selle checki ära visata, et ei ole vaja hoida neid. Algdokumendi säilitamine siis toimub nii Cost Pocketi poole või kui ka Meritis. Üks väga huvitav nüanss, mida paljud ettevõtjad ja ka raamatupidajad, raamatupidamisbürood, enamik inimesi ei tea, on see, et kes on sinu raamatupidamise andmete omanik. Ja Euroopa Liidus on nüüd selline vahva määrustik nagu GDPR. Selle järgi on andmete omanik see, kes need andmed on loonud. Sa oled büroo klient ja büroo on sinu andmed digiteerinud, sinu andmebaasi, siis tegelikult selle määrustiku alusel on büroo need andmed teinud. Sa võid need endale osta või endale paluda,
võid ka lihtsalt saada, kui on hea läbisaamine bürooga, mida õnneks enamikel büroodel ja klientidel on, eks ole. Et tegelikult raamatupidamisbürood on ka väga rõõmsad töötama ettevõtjaga nii, et ettevõtjal on endal litsents olemas, ta ostab lisakasutaja ja kutsub andmeid sisestama büroo selle kasutaja abil. Aga õigusruumis on see kõige kindlam viis, et need andmed on ettevõtte enda omad.